Queremos leer la palabra de Dios en esta oportunidad. In this opportunity, we would like to read the word of the Lord. Salmo 107 vamos a estar leyendo. We'll be reading Psalms 107, Y dice de la manera siguiente: and it says the following. Alabad a Jehová porque Él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his steadfast love endures forever. Díganlo los redimidos de Jehová, los que ha redimido del poder del enemigo. Let the redeemed of the Lord say so, whom he has redeemed from trouble. Y los que ha congregado de las tierras del oriente y del occidente, del norte y del sur. And gathered from the lands from east and from the west and from the north and from the south. Anduvieron perdidos por el desierto, por la soledad, sin camino, sin hallar ciudad a donde vivir. Some wandered in desert ways, finding no way to a city to dwell in. Hambrientos y sedientos, su alma desfallecía en ellos. Hungry and thirsty, their soul fainted within them. Entonces clamaron a Jehová en su angustia y los libró de sus aflicciones. Then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. Los dirigió por camino derecho para que viniesen a la ciudad habitable. He led them by a straight way till they reached a city to dwell in. Alaben la misericordia de Jehová y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Let them thank the Lord for this steadfast love, for this wondrous work to the children of man. Porque sacia al alma menesterosa y llena de bien al alma hambrienta. For he satisfies the longing soul, and the hungry soul he fills with good things. Algunos moraban en tinieblas y sombra de muerte, aprisionados en aflicción y en hierros. Some sat in darkness and in the shadow of death, prisoners in affliction and in irons. Por cuanto fueron rebeldes a las palabras de Jehová y aborrecieron el consejo del Altísimo. For they had rebelled against the words of God and spurned the counsel of the Most High. Por eso quebrantó con el trabajo sus corazones, cayeron y no hubo quien los ayudase. So he bowed their hearts down with hard labor. They fell down with none to help. Luego que clamaron a Jehová en su angustia, los libró de sus aflicciones. Then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. Los sacó de las tinieblas y de la sombra de muerte y rompió sus prisiones. He brought them out of the darkness and out of the shadow of death and burst their bonds apart. Alaben la misericordia de Jehová y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Let them thank the Lord for his steadfast love and his wondrous works to the children of man. Porque quebrantó las puertas de bronce y desmenuzó los cerrojos de hierro. For he shatters the doors of bronze and cuts in two the bars of iron. Fueron afligidos los insensatos a causa del camino de su rebelión y a causa de sus maldades. Some were fools through their sinful ways, and because of their iniquity suffered affliction. Su alma abominó todo alimento y llegaron hasta las puertas de la muerte. They loathed any kind of food, and they drew near the gates of death. Pero clamaron a Jehová en su angustia y los libró de sus aflicciones. Then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. Envió su palabra y los sanó y los libró de su ruina. He sent out his word and healed them and delivered them from their destruction. Alaben la misericordia de Jehová y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Let them thank the Lord for his steadfast love and for his wondrous works to the children of man. Ofrezcan sacrificios de alabanza y publiquen sus obras con júbilo. And let them offer sacrifice of thanksgiving and tell his deeds in songs of joy. Los que descienden al mar en naves y hacen negocio en las muchas aguas. Some went down to the sea in ships, doing business on the great waters. Ellos han visto las obras de Jehová y sus maravillas en las profundidades. They saw the deeds of the Lord, his wondrous works in the deep. Porque habló e hizo levantar un viento tempestuoso que encrespa sus ondas. For he commanded and raised the stormy wind, which lifted up the waves of the sea. Suben a los cielos, descienden a los abismos, sus almas se derriten con el mal. They mounted up to heaven, they went down to the depths, their courage melted away in their evil plight. Tiemblan y titubean como ebrios y toda su ciencia es inútil. They reeled and staggered like drunken men and were at their wits' end. Entonces claman a Jehová en su angustia y los libra de sus aflicciones.
Then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. Cambia la tempestad en sosiego y se apaciguan sus ondas. He made the storm be still, and the waters of the sea were hushed. Luego se alegran porque se apaciguaron y así los guía al pueblo que deseaban, al puerto que deseaban. When they were glad that the waters were quiet, and he brought them to their desired haven. Alaben la misericordia de Jehová y sus maravillas para con los hijos de los hombres. Let them thank the Lord for his steadfast love, for his wondrous works to the children of man. Alábenlo en la congregación del pueblo y en la reunión de ancianos lo alaben. Let them extol him in the congregation of the people and praise him in the assembly of the elders. Él convierte los ríos en desierto y los manantiales de las aguas en sequedales. He turns rivers into a desert, springs of water into thirsty ground. La tierra fructífera en estéril por la maldad de los que la habitaban. A fruitful land into salty waste because of the evil of its inhabitants. Vuelve el desierto en estanques de aguas y la tierra seca en manantiales. He turns a desert into pools of water, a parched land into springs of water. Allí establece a los hambrientos y funda ciudades en donde vivir. And there he lets the hungry dwell. They establish a city to live in. Siembran campos y plantan viñas y rinden abundante fruto. They sow fields and plant vineyards and get a fruitful yield. Los bendice y se multiplican en gran manera y no disminuye su ganado. By his blessing they multiply greatly, and he does not let their livestock diminish. Luego son menoscabados y abatidos a causa de tiranía, de males y congojas. When they are diminished and brought low through oppression, evil, and sorrow. Él esparce menosprecio sobre los príncipes y les hace andar perdidos, vagabundos y sin camino. He pours contempt on princes and makes them wander in trackless waste. Levanta de la miseria al pobre y hace multiplicar las familias como rebaños de ovejas. But he raises up the needy out of affliction and makes their family like flocks. Véanlo los rectos y alégrense, y todos los malos cierren su boca. The upright see it and are glad, and all wicked shut its mouth. ¿Quién es sabio y guardará estas cosas y entenderá las misericordias de Jehová? Whoever is wise, let him attend to these things. Let them consider the steadfast love of the Lord. Ahí dejamos esa lectura We'll leave the scripture there. y quisiera que pensáramos unos minutos en el tema de hoy que se titula Entendiendo las misericordias de Dios. And I'd like for us to think on tonight's topic, which is understanding the mercies of God. Entendiendo las misericordias de Dios. Understanding the mercies of God. Una de las dificultades más grandes que tenemos los seres humanos One of the greatest difficulties that humans have, es entender cómo es la misericordia. it's understanding how mercy works. Porque nosotros hacemos misericordia únicamente cuando nos han hecho alguna misericordia. Because we're only merciful when someone has done mercies to us. Cuando alguien ha sido bueno con nosotros, nosotros somos buenos con ellos. When someone's been good to us, we're good to them. Cuando sabemos que estamos en buenos términos con las demás personas, tenemos la confianza de pedirles ayuda. When we know that we're on good terms with others, we have trust to ask them for help. Y esa es la idea de la misericordia que todos tenemos. And that's the idea of mercy that we all have. Es como que si nos hubiéramos ganado la confianza de alguien para pedirle. It's as if we've gained someone's trust to ask them for help. Es como cuando nosotros merecemos que nos ayuden y entonces pedimos ayuda. It's like when we deserve to ask for help, so we ask for help. Pero hoy vamos a conocer y a entender, y espero que con la ayuda de Dios y su Espíritu ahí en cada casa y todos los que nos están viendo podamos comprender cómo es la misericordia del Señor. And today we're going to learn and we're going to understand and ask the Lord to help us understand how the mercies of God work. Esto que hoy hemos leído nos habla de 5 grupos de personas. What we read today speaks to us about 5 different types of people. 5 grupos que han experimentado las misericordias de Dios. 5 groups that have experienced the mercies of God. 5 grupos que nos van a hacer entender a nosotros cómo es que Dios tiene misericordia de nosotros. 5 groups that are going to help us understand how God has mercy on us. Yo no sé en cuál grupo te encuentras tú, pero seguramente el Espíritu Santo te lo va a declarar. I don't know which group you will identify yourself in, but the Lord will show you.
El primer grupo que aparece, y esta es una canción, quiero comenzar diciendo que esta es una canción, es un cántico que aparece aquí en el libro de los Salmos por ser un salmo. And this is the first group. Before I start off, I'd like to say that this is a song because it's the book of Psalms, it's a song. Entonces ustedes van a ver el patrón de que toda canción tiene. So you will see the format that every song has. Van a ver los versos y el coro. You'll see the verses and you'll see the chorus. Y eso se va a repetir 3, 4 veces. And that's going to be repeated about 3 to 4 times. Usted va a poder identificar qué grupo de persona, a cuál grupo de persona usted pertenece. And then you'll be able to identify which group you belong to. Quizás pertenezcas a 2 grupos de personas. Maybe you belong to 2 types of groups. Quizás nos vamos a identificar con los 4 o 5 grupos de personas. Maybe we'll identify with 3 to 4 groups. Pero una cosa estoy seguro, todos vamos a encajar en por lo menos un grupo de personas. But one thing I'm sure of, that at least one group we will be able to make the identification with. El primer grupo habla acerca de un pueblo inmigrante. The first group talks about the immigrant group. Del verso 1 al verso 5 habla de gente que ha emigrado. Verse 1 through 5 talks about the people that have migrated. Gente así como los que vivimos en países extranjeros como España, Italia, Estados Unidos, Alemania y todos aquellos que por alguna razón han emigrado. Just like those who live in Spain, Italy, and have migrated. Los que vivimos aquí en los Estados Unidos, de cualquier parte del mundo que también somos inmigrantes. Just like those of us who have migrated, who live here in the United States. A ese primer grupo se refieren los primeros 5 versos de este salmo. To that group, these first 5 verses the psalm refers to. Y cómo es que Dios les muestra su misericordia a ellos. And how it is that God shows his mercy to them. Comienza diciendo, alaben al Señor porque Él es bueno, He begins by saying, worship the Lord because he is good, porque para siempre es su misericordia. because his mercies are forever. Y a quienes invita para que lo adoren son aquellos que han recibido misericordia. And he invites those to worship him, those who have received mercy. A aquellos que se han congregado de las tierras del oriente, de los que han emigrado de cualquier parte del mundo. Those who have come together, who have migrated from all over the world. Aquellos que anduvieron perdidos por el desierto, por la soledad sin camino, Those who wandered in the desert ways, finding no way in a city to dwell in, hasta que hallaron una ciudad donde vivir. until they found a city to live in. Que por momentos estuvieron hambrientos y sedientos y que su alma desfallecía dentro de ellos. That for moments they were hungry and thirsty and their souls fainted within them. Aquellos que llegaron a un país donde no tenían familiares y no tenían amigos. Those who came to a country where they didn't have family members or friends. Que aun cuando ellos no tenían fe ni conocían a Dios, tuvieron la capacidad de clamar a Dios. That not even when they had faith, they had the capacity to cry out to God. Y en su angustia, el verso 6, 7, 8 y 9 habla de que esta gente clamó a Dios en su angustia. And in their worry, in their anguish, verses 6, 7, and 8 tells how they cried out to God. El verso 6 dice, entonces clamaron a Jehová en su angustia y los libró de sus aflicciones. Verse 6 says, then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. Creo que todos somos extranjeros en esta tierra. I think we're all foreign on this earth. Y todos podemos hoy conocer la misericordia de Dios y clamar a Dios en nuestra angustia porque Él responderá al clamor de nosotros. And today we can cry out to the Lord and ask him for his mercies because he will hear our cry. Todo el que ha experimentado la ayuda de Dios, no importa si eres creyente o no eres creyente, te puedo garantizar que Dios escucha el clamor del angustiado. All those who cry out to the Lord, whether you're a believer or not, you can cry out to the Lord, and I promise you, he will hear your cry. Así es la misericordia de Dios. That's how the mercy of God works. El segundo grupo que aparece son aquellos que fueron cautivos de vicios. The second group that appears were those who were captives of vices, of bad habits. Prostitución, lascivia, pornografía y toda clase de adicciones. Prostitution, lust, pornography, all kinds of addictions. Ese segundo grupo está en el verso número 10 al número 12. That second group is from verse 10 to verse 12. Habla de los que moraban en tinieblas y sombra de muerte, It talks about those who sat in darkness and in the shadows of death, que estaban aprisionados en aflicción y en hierros, who were prisoners in affliction and in irons. y estaban prisioneros porque fueron rebeldes a la palabra de Dios, And they were prisoners because they were rebellious to the word of God, porque ignoraron y aborrecieron el consejo de Dios. because they ignored
the counsel of God, the advice of God. Aborrecieron a Dios. They denied God. Quedaron atados en sus pecados, They were attached in their sins, en su lascivia. in their lust. Le fallaron a Dios. They failed God. Y aún en la condición de haber deshonrado a Dios, And even in the condition where they dishonored God, aún en su rebeldía, even in their rebellion, cuando ellos fueron quebrantados, when they were broken down, cuando todo salió a luz, when everything came to light, cuando la vida se les desmoronaba. when their life was falling apart, Entonces dice el verso 10, luego que clamaron a Jehová en su angustia, Él los libró de sus aflicciones. then verse 11 says, "For they had rebelled against the words of God and supplanted the counsel of the Most High." Aquellos que en su angustia por haber agarrado una adicción, Those who in their anguish, they grabbed an addiction. aquellos que en su rebelión se fueron lejos de Dios, Those who in their rebellion, they went far away from God's path. aquellos que defraudaron a sus hijos y a su esposo o a su esposa, Those who let down their children, their husband or their wife, que han visto el dolor que ellos han causado. who have seen the pain that they've caused. La Biblia dice que para ellos también hay misericordia. The Bible says that there is mercies for them as well. Que cuando alguien en esa condición clama a Dios, Dios los escucha y los libra de sus aflicciones. That when someone in that condition, when they cry out to the Lord has mercies over them. El verso 14 dice, los sacó de las tinieblas y de la sombra de muerte y rompió sus prisiones. Verse 14 says, He brought them out of the darkness and the shadow of death and burst their bonds apart. Así es la misericordia de mi Dios. That's the mercy of my God. La misericordia de Dios, aunque te hayas ido lejos y aunque hayas fallado y hayas decepcionado a todo el mundo, todavía hay un Dios que si clamas te va a escuchar. The mercy of God, even when you've let everyone down and you cry out to Him, He will hear you. Él dice que te va a sacar de las tinieblas y de la sombra y va a romper tus prisiones. He says He will take you out of the darkness, out of the shadows, and He will break apart those bonds. La misericordia de Dios no es como la misericordia de los hombres. The mercy of God is not the same like the mercy of man. Los hombres solo pueden amar a los que les aman, Men can only love the ones who love them. pero la misericordia de Dios tienes que entenderla en esta tarde. But the mercy of God, you need to understand it today. El tercer grupo tiene que ver con aquellos rebeldes, tercos y mafiosos. The third group has to deal with those who are rebellious, who are bandits, Aquellos que deliberadamente se fueron detrás de la maldad those who deliberately went after what was evil. y que en su maldad fueron afligidos los insensatos a causa del camino de su rebelión. And in their malice, they fell into that path because of their rebellion. El segundo grupo es un grupo de gente que falló al Señor The second group is a group of people who failed the Lord. y que se siente mal por haberle fallado a Dios. And they feel bad because they failed the Lord. El tercer grupo deliberadamente fallaron a Dios. The third group, deliberately, they failed God. Ellos decidieron abiertamente ofender a Dios. They decided openly to offend God. La Biblia los declara rebeldes, The Bible declares them to be rebellious. pero llegó un momento en su rebelión, dice la Biblia, But there was a moment in the Bible that says that they came to their rebellion, donde su alma abominó todo alimento where their soul rejected all food. y llegaron hasta las puertas de la muerte. And they even reached the doors of death. Es decir, que en su rebelión llegaron a un momento de estar en peligro de muerte. It's to say that in that rebellion, they reached a point where they were near death. Pero ellos, dice el verso 10, también clamaron a Dios en su angustia y Dios los libró de su aflicción. But verse 10 says that the Lord also broke them free from those bonds. También en su rebelión, cuando la muerte los visitó, ellos también clamaron a Dios y Dios los libró de aflicciones. Even during their rebellion with death was there, the Lord also freed them. Así es la misericordia del Dios que yo te predico. And that's the mercy of God that I'm preaching to you today. El cuarto grupo tiene que ver con hombres de negocio y empresarios, comerciantes, The fourth group has to do with businessmen, entrepreneurs, and merchants. personas de negocios que en los tiempos de crisis saben que el negocio puede colapsar, Businessmen who in times of crisis, they know their business can collapse. que saben que toda su inversión está en peligro. That know their investments are in danger.
El verso 27 dice, los que descienden al mar en naves y hacen negocio en las muchas aguas. Verse 27 says they reeled and it says that they take their ships and do business overseas. Muchas aguas en la Biblia significa naciones, mucha gente. Waters in the Bible represents many people, cities. Estos son los que hacen los grandes negocios en la bolsa de valores. These are the people who do businesses in the stock market. Esta es la gente que mueve las economías del mundo. These are the people who move the economy in the world. Empresarios que tienen empresas pequeñas, medianas o muy grandes. Entrepreneurs who have small businesses, big businesses, or large businesses. Que tienen empleados, que tienen 100 empleados, 200 empleados. Who have employees of 100, of 200. Y que por andar en las empresas se olvidaron de Dios. And because they were involved in their businesses, they forgot about God. Los empresarios han visto la mano de Dios en sus vidas. The entrepreneurs, they have seen the hand of God in their life. Y muchas veces han tenido aflicción y el Señor los ha sacado adelante. And many times they've had affliction and God has allowed them to persevere forward. Eso es lo que dice el verso 24. That's what verse 24 says. Ellos han visto las obras de Jehová y sus maravillas en las profundidades. They saw the deeds of the Lord, his wondrous works in the deep. Porque habló e hizo levantar un viento tempestuoso que encrespa sus ondas. For he commanded and raised a stormy wind which lifted up the waves of the sea. Suben a los cielos, descienden a los abismos, sus almas se derriten con el mal. They mounted up to heaven, they went down to the depths, their courage melted away within their evil plight. Es que sintieron poder cuando tenían mucho dinero. It's because they felt so much power when they had money. Pero dice la Biblia que sus almas se derriten con el mal. But the Bible says that their courage melted away with their evil plight. Estamos viendo el mal en nuestro mundo hoy en día. We're seeing evil today in our world. Estamos viendo enfermedades que afligen el corazón de naciones enteras. We're seeing sicknesses, illness that are bringing worry to the entire nation. El verso 27 dice, tiemblan y titubean como ebrios. Verse 27 says they reeled and staggered like drunken men. Y toda su ciencia es inútil. And were at their wits' end. Todo lo que saben no les sirve mucho. Everything that they know is useless. Todas sus proyecciones del año de sus empresas no sirven para nada. Their year projections for their companies are worthless. La aflicción ha llegado a tu corazón también. Worry has also come to your heart. Ha llegado al corazón porque la economía de tu familia también está en peligro. It's come to your heart because the economy of your family is also in danger. Puedes sacar adelante a tu familia 1 o 2 semanas sin trabajar quizás. Maybe without a job you can help your family keep going for 1 or 2 weeks. Pero estamos ante una crisis que puede durar un poco más de tiempo. But we're facing a crisis that can go a little bit longer than that. Pero yo te presento hoy al Dios que yo predico. But I'm presenting to you today the God that I preach. Es que hoy vamos a conocer las misericordias de Dios. It's because today we're going to get to know the mercies of God. Porque el verso 28 dice, entonces claman a Jehová en su angustia y los libra de sus aflicciones. Because verse 28 says, then they cried to the Lord in their trouble, and he delivered them from their distress. No vas a tener quizás para financiar todo el alimento de tu familia, pero la Biblia dice, claman a Dios y Dios los libra de sus angustias. Maybe you won't have enough to finance for your family's food, but those who cry out to the Lord is with them. El Señor cambia la tempestad en sosiego y se apaciguan sus ondas, dice la Biblia. His word says that in the storms, he calms the storm. El quinto grupo para terminar The fifth group to end with es aquellos que fueron prosperados y se olvidaron de Dios. are those who were prosperous and they forgot about God. Aquellos a quien Dios les hizo que sus manantiales fluyeran. Those who God allowed their rivers to flow. Aquellos que sembraron campos y plantaron viñas y le rindieron frutos abundantes. Those who were fruitful in the land. Que los bendijo Dios y se multiplicaron en gran manera. En el verso 38 dice, y no disminuyó su ganado. And verse 38 says, verse 37, the sow fields, plant vineyards, and fruitful yield. By his blessing, they multiply greatly. Pero luego que vino la crisis en el verso 39 y 40, But then when the crisis came in verses 39 and 40,
Ellos descubrieron lo que hoy vamos a descubrir nosotros. They discovered what we are going to discover today. Yo no sé en cuál grupo te encuentras, no sé si te encuentras en el primer grupo. I don't know which group you identify yourself with, if it's in the first group. Quizás eres de los que han agarrado alguna adicción. Maybe you are one of the ones who have caught an addiction. Quizás eres tú de los rebeldes. Maybe you're one of the rebellious. Quizás eres un empresario. Maybe you're an entrepreneur, a merchant. O quizás seas una persona que con su familia les está yendo muy bien. Or maybe you're someone that with your family everything's going well. Y cuando te fue bien te olvidaste de tu Dios. And when everything was going well, you forgot about God. Quiero que sepan que la Biblia declara que el Señor levanta de la miseria al pobre. I want to remind you that the word says that the Lord rises up those who fell in misery. Y hace multiplicar las familias como rebaño de ovejas. And he multiplies their families like flock. El verso 43 Verse dice 43. de la siguiente manera: ¿quién es sabio y guardará estas cosas y entenderá la misericordia de Jehová? Verse 43 says the following: whoever is wise, let him attend to these things. Aquel que sea sabio entenderá lo que la misericordia de Dios representa. Let them consider the steadfast love of the Lord. Cuando entendemos la misericordia de Dios, que no se parece a la misericordia de los hombres, podemos clamar a Dios. When we understand the mercies of God, that it doesn't compare to man's mercy, we can understand No the importa qué mercies. tan lejos te hayas ido. It doesn't matter how far you've gone. No importa si te has olvidado de Dios. It doesn't matter if you've forgotten about God. No importa si ya no cantabas a Dios con alegría. It doesn't matter if you don't sing to God with joy anymore. Quizás deliberadamente has sido rebelde. Maybe purposely you've been rebellious. Quizás te fue bien en los negocios, pero hoy estás en aprietos. Maybe your businesses went well, but things are tight now. Quizás sencillamente eres un inmigrante que el Señor ayudó en tiempo de angustia. Maybe you're simply an immigrant who God helped in a time of worry. Pero la Biblia dice que Dios no desecha al corazón afligido. But God says that He does not despise the heart that is worried. Aquellos que están preocupados y claman a Dios, Dios no los abandona. Those who cry out to God in affliction, God does not abandon you. Hay misericordia para el rebelde. There is mercy for the rebellious. Está la misericordia de Dios hoy para aquellos que se han olvidado de Dios cuando fueron prosperados. The mercy of God is there for those who forgot about Him when they became prosperous. Hay misericordia para aquellos que deliberadamente han pecado. There is mercy for those who have purposely rebelled against God. Hay misericordia para aquellos que no están en su propia nación. There is mercy for those who aren't in their own nation. Si solo podemos clamar a Dios, If only we would cry out to God. si solo podemos ser humildes y humillarnos delante de Dios. If only we could be humble and humble before God. Quizás está frente a un televisor o ante una computadora, Maybe you're in front of a TV screen or a computer. pero mi Dios es espíritu y está allí donde tú estás But también. my God is a spirit and He is there where you are. Y si eres entendido, dice el Salmo, And the psalm says that if you understand, no importa cómo hayas pecado, it doesn't matter how you've sinned. no importa qué es lo que hayas hecho, It doesn't matter what you've done. entiende la misericordia de Dios. Understand the mercy of God. No se parece a la de tu esposa, It's not like the mercy your wife has. no se parece a la de tu esposo. It's not like the mercy your husband has. A veces ni los padres pueden lograr tener tanta misericordia, Sometimes even our parents can't have that much mercy. pero el Dios que está aquí presente en tu casa, en tu sala y donde tú nos estás viendo, But the God that is present here in your living room, wherever you are listening to us, dice que todos los que clamaron a Él fueron librados de sus aflicciones. it says that all those who cried out to Him were liberated from their affliction.